Merhaba çawanî. Merhaba sabi spas gelek memnun spas kem mutlu baş. Saxbi pêşe me hilbijartineke hûn dê dengê xwe dane kîjan partî? Em ê dene Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî ezmanê me ye, ya me ye. Em ji ber dene Dem Partî. AKP heta nebû me çi tişt nekiye ku em AKP nas bikin. Ne ew me nas dikin, ne em wan nas dikin. Ji ber nasnama xwe. Ji ber nasnama xwe, ji ber kimlika xwe, ji ber ezmanê xwe, ezmanê dayikî em ji ber hindê didine Dem Partî. Hûn polîtîkayê qeyûmê çawa dibînin? Em qet baş nabînin. Ne baş em nas na ne qewm nî me vetê ne em nas dikin ne çû şi bû me yani tiştek baş me netiye bu qewmê ku bû me ew kirî. Wanê kî dê qazanç ket? Wanê HDP. HDP Dem Partî. Dem Partî yani. Baş e spas dikim. Spas dikim bu te jî gelek. Tu dî dengê xwe de kîjan partiyê? Dengê min dengê gelê Kurd e. Çimkî em Kurd in. Ev çend sala qewm hatiye qewmê wan heme firotiye. Çi wan nehêlaye. Ji ber ku got ez ê bikeme yanî sîstemeke wisa bînim ku milet sîstelamîş bibîtin. Îro ekomîk welê hatiye em neşên eyalê xwe xwedan ken. Em çine Îranê têlin em du pay tê cigarê bîn. Yani zulm ser Kurda ye. Dengê me yê Kurda ye ne hewce ye. Adahî bo me ne önemli ye. Kî jat bî bila bît. Adahî ji me re ne önemli ye. Ji me re Ev zulme önemli ye. Qarişa zulmê dengî me dengî dem partiyê ye. Îca ji îro peda jî em xwe nexapînin. Dengî me dengî demê ye. Hûn ê denê kê ya partiyê? Em Hûn ê denê kê? Ma tu nizanî partiya me kişt e? Na wala nizan partiya te kişt e. Ha. Walla. Tu dê kişan partiyê? Dem Partî ye. Evê gotiyan Dem Partî ne. He yora Dem Partî ye. Wanê kişî dê qazanç ket? Wanê wallahi Dem Partî dê qazanç Dem Partî ye. Xwedê hez ket. Tu çawa dibînî yani Dem Partiyê va va dawiya? Abi ezmanê me ezmanê dayikê ye. Yani hûn dibêjin. Belê. Hûn polîtîkayê qeyûm çawa dibînin? Walla em baş bînin vê gavê. Polîtîkayê qeyûm hûn baş bînin xirab be qeyûm avêtin. Ha qeyûm xirab bînin abi. Em xirab bînin abi. Em roja heyên xwe de em dayîn em bindest in abi. Dê rehiya xwe de ne kîjan partiyê ma? Partiya me belî ye, Dem Partî ye. Dê de ne Dem Partiyê? Belê. Çima Dem Partî? Dem Partî partiya me ye. Partiya me Kurdan e. Û aşitiyê ji bona me Kurdan, ji bona heme gelê Kurd aşitiyê dixwazin, demokrasiyê dixwazin. Ji bona vê em ê dene wê. Başka partiyê dî nînin yê ku vê çendê bixwazin. Wanê kîjan partiyê qazanç kir? Dem Partiye. Dem Partiye. Belê. Başka nîne parti. Başa spas dikim ma. Spas dikim gelek sağ ol. Hûn dê rehê xwe de ne kîjan partiyê? Rehiya me belî ye, îrada me ye. Partiya me hemê de ne partiya xwe başka çi partî jî em nanî partiya me Dem Partî. Dem Partiye. Navê xwe guhartiye bûye Dem. Belê. Hûn dibêjin dem dema wê ye. Dem dema wê ye. Hûn çawa dibînin rewşa Dem Partiyê? Wallah heku pênin gelek cindiye berê heku ceydî dest qewimê xwe bikin bêbextiyan wan bikin ew jî heme şiwê jî. Hûn polîtîkayê qewim çawa dibînin? Wallah ji beriye wê ortayê de yanî milet heku kure nebûyî dibînitin zaten. Eve du sal ez parçaxê rûnme xwe awid me saetekê tên saetekê nayê. Yenî mehelê jî eynî. Rêyên me vane niha jî tê bêje qatî seyî çiyan e kure an heta biçe tê heta riya kew kurê. Ê wextê neçê riyekê çêke awakê bînit mamî ku bibîne. Tê de kîjan partiyê? Em ê dene xwe. Dene xwe. Er em Kurd in, partiya me ji dem e, em ê dene dema xwe. Hûn rewşa kîj partiyê baş e li Wanê? Hûn kîjin partiyê qazanç kir? Vallahi qazançkirin we heye. Bijim ser axa Kurd em Kurd in, Kurdistanî ne. Partiya dî em bije qazanç em bije qazanç ket şer şaşitiye. Wan axa Kurdan e. Yê liye jiyan dikin jî em Kurd in. Her dem tê dem qazanç ket. Çi şansê çi partî dî nîne. Çan em bêjin îroke de de em bijin sen dewleta Ereba bije wala têr Tirklere qazanç ke xewneke lê jî partî sistemê qazanç kene xewneke. Bila çi kes bi we guhê nerazî her dem bajarê Kurdan e Kurda qazanç kiye îrada xwe her çend qayûma pojnê. Roja qazanç kinê ya duyê cayê dî dene qayûmê jî em ê cayê dene demê. Em demê derbaz nabine çi dera. Tamam spas dikim. Ser sera. Gele sağ olun. Hangi parti? HDP abi. HDP. Dem Parti. Dem Parti'di baba Ha. ölene kadar. Tamam teşekkür ederim. Mahmut Errahya Xwedê ji kiyan partiyê? Xwedê riya xwe deme xwe. De xwe. Ey wallah. Hîja yan. Dest de mesela wijana xwe mesela wijana göre ki bu ey deme xwe. De xwe. Ey wallah. Yani bejin dem xwe bejin dem Parti. he? Yo ame bedena dilemi qame mi bayakı mı çi mu mecbur on go düşmüş bayakı xwe bidet. Bidet, Te de wijana xwe. De vicdanı xwe. Ey wallah. Wan iki parti kazanç ke. Wallah bakem etem o düşmüş bin Xwedê zayin bak AK Partiye. AK Parti kazanç. Ey wallah. Bu çe ti bejin bir dene den. Yo ez bu xwe düşmüş bin. Ha. Xwedê ew düşmüş bin. Çima tu böyle fikri? Fikrim waya. Ee, Ey wallah. Fikrim waya. Tamam baş. Uca hemeci Xuda. Tamam ser Ne ما گرش هیده دانه زانی ما گر اوکیه ام اخ پاده ام ام مثلا ام ام آلانن رحمان آقا آقای ما بله. ما گر ایدانه خودی وی گوی ام چی- ام اون ام اخ پاتی نه مثلا دیگه اخ از پاتی از یا دیدم اخ پاتی Tamam ser çağırayım. ده باشه خاطی Mündir Rahya Xwedê kiyan partiyi? Abi Kürtçe bilmiyorum ki. Hangi partiye vereceksiniz? Hangi partiye? He. Kim, Oyunuzu. ça- kim çalmasa, çalmasa ona vereceğiz de hepsi çalıyor. Hangisi çalmıyor sence? Vallahi hepsi çalıyor. Dedi ekeceğim partiye. Dem baş Dem baş ser çaban. min wekî Slav dayte ez barim aşkere kim dem baş mı got? Dem baş. he. Em ji wê riya xwe bidene Peki dem partiya baş, xwe. dem, he? Belê. Ji ber wê jî ew Kurdê li gel pergalê xwe dixapînin û û erzanî xwe difiroşin bila berê xwe nedene wa ew ne Kurdê heqîqî ne. Kurdê xweyî rûmet dê li gel partiya xwe bit hemberê zilmê disekine biratî û aştî û demokrasiyê dixwaze divê em vê bibînin û gor wê û destê xwe dane ser wîjdana xwe wisa riya xwe bidin. Politikayet kanun çawa dibînî? Yani kayyum talan kirine ne tenê vê derê divê herkes wisa bibîne politikayên kayyum hatiye ser em bêjin îradeya me sekiniya û tevahî em bajarên me talan dike dizî dikin her tişt wisa em dibînin yani xizmetek ku bo vê bajarî kirê an jî bajarên ku yê diyet kayyum hatê em nabînin kayyum tê saziyên me yê ziman yê çandê hemiçka digire û kesên ji derveyî tîne te de têxte nav şaredariyên me de wisa gelê me jî yê dixebite hemiş kar der têxe wisa wisa dibînin yani ev rastiya kayyum ev e divê em wisa bibînin hem. Tamam spas dikim. Spas Tê bidim Dem Parti. Çima Dem Parti? Ez zanim ev ê pêvajoyê ev ê demê yani partiya herî nêzîkî gorî fikra me gorî ramanê me Dem Partiye em xwe jî bi Dem Partî ne. Tamam maşallah. Mündir Rahya Xwedê kiyan partiyi? Mündir Rahya Xwedê kiyan partiyi? Abi HDP Dem Parti. Mündir Rahya Xwedê kiyan partiyi? Hema me dene xwe me dene ke Xwe çapa. kişkin? Hema xwe ma em kuna ezmanê me çime me dene xwe. Kurdin. Rahya xwe dengê xwe kiyan partiyi? Em qad em neşin xeberdim. Bu çi? Em neşin xeber. Kararsız e. Bir biryarın. Ve goy em kararsızız. Mündir Em de dene xwe. Ha, abi de. Em Dem dene xwe xwe. kiyan parti? Em zanîn çi ye? Kişkene? Her sal hema dem Bir beni parti. xwe dikin Deme deme deme. Deme. Belê. Tamam başlar çava. Gelê sağ. Mündir Rahya Xwedê kiyan partiyi? Ve me belli ya şu ya. Kişana? Dem Parti. Çima Dem Parti? Partiya me ne ji sebebi o yani hem hinge hene hem de neden parti. Başka parti tünü. Gerek spas diken. Bu an iki partide kazanç ket. Vallahi ez nizam. Pek fazla bilgiye mi tünü. İnşallah Dem Parti kazanç ke. Eyvallah teşekkür ederim. Slav çavani başı. Sabit şavane. Şata başı. Sabit spas cavide sağ. Li pêşe me hilbijartin ket. Di dengê xwe de kijan partiyê? Ez deme Dem Partiye. Çima Dem Partiyê? Ma partiya me Dem Parti. Partiya me çi hez ket ew e, çi bêjt ew e. Me dene Dem Parti. Dem Parti. Belê me qayyuman bavêjin. و tu wek civanekî çawa difikirî bû pêşe roja vê hilbijartinê kijan partiyê qazanç ket? Tê Dem Parti qazanç ketin. Yani Hema ew kesin e ji xwe belli ye jî. li Wanê tu bê Dem Partiyê biçte? Belê Dem Parti. Başa sihet xweş ser Sabit çawa. spas ser çawa. Hûn dê rêya xwe diçin kijan partiyê? Em ray kullanmış nakın abi. Çima? Yani ray kullanmıyoruz. Kullanmıyorsunuz o niye? Abi HDP HDP. Valla Qulan Mirza. Valla. Yani hiç kullanmıyorsun, protesto ediyorsun he? Yok. Yani bence Sebebi? yanlıştır bence. Hangi konuda yanlıştır? Valla bana göre yanlıştır. He valla ben öyle düşünüyorum. Tamam, teşekkür Tamam ederim. inşallah. Sağ ol. Dedi de Parti'yi. Ben HDP ve deme vereceğim ya. Dem Parti. Tabii ya. Neden? Ya o biz aslımızı inkar edemeyiz. Her kim ne diyorsa desin. Kürt aslını kaybeden bence insan değil. Ben HDP'ciyim, demciyim yani. Demcisine. Ondan başka Allah'ın ferişteye gelsen kimseye veremem. Hangi parti kazandı bu anda? Onu da soralım öyle git. Vallahi ben sana bir şey diyeyim. Ben tek kendi partimi düşünüyorum. Aha. Dilerini saymıyorum. Ta takmıyorum bile. Bizim her taraf soyuldu ki. takmıyorsun? Her tarafımız gasp edilmiş. Bir şey kalmadı ki dünya Türkiye'de. Tamam oğlum teşekkür ediyorum. Güle güle. Derya kadar kim parti mı? Dem dem dem. Şuma dem parti. Doğru vasıtsın benim bimini gel. Vasıtsın beyli. Xwedê ji te razî be. Vasıtsın beyli mi? Yani rey namus namus nayê firotanê em dem partîne. Recebe Xudansın beyli. Erê wele. Erê ejna Xwedê. Bir de ekşen parti. Ev ji aynı aynı. Firmayı min e. Sağ Çavani başı. والله تصوت teşekkür خود işler razı be. Çava çift firotuna. خود فروتون ama işul beradاییه چه کار بو من نهشتیه چه اشترا بیجیم yani velik yek yek xün artık. در سالان 10 میلیون و 3 کیلو پرتقال خورد و نه 3 کیلو پرتقال Vallahi vay emleş. Ben bana bir portakal kut. ای والله Bak der rahiya Xudansın kim parti. Vallahi mi dene- پیش ما. امی خود حس کردن هدف دیشم ده هدف. هدف من همی حتی هم بمری جمعی دنوی هدف هاته گرفتن بویا دم parti ne? بیا دم پارتی امی دیسا بجنی هدف حتی هم بمری جمعی هدف حس کرد Muşaş ne yapın? هم شاش نام خود حس کرد Başa. O ne kişi parti kazanç کرد. خود هنوز از گره پیاسی ما نه گرامه ساله که هنوز باشه یوز بازی خودی جوار رازی مش نکه حقیقت والله چما مو قلم مش نکه بله حرام رای قلم آه. والله شما حرامه حرام abi.